Louange et remerciements sont rendus au Seigneur. umwami ahimbazwe kandi ashimwe kubwo amahirwe dufise yo kuba hano kugira ngo dusenge, kugira ngo dushimire Imana ibyo yakoze yadukoreye n'ibyo yakoreye abandi benshi. Nous avons entendu dans la parole d'introduction, twumvise mu ijambo ritanguza, et nous le savons tous, kandi turabizi twese mais les choses connues ngo doivent devenir ariko ibintu réalité. bizwi bitegereza kucika J'ai remarqué bifatika. ici qu'il est Nabonye hano yuko byanditswe ce qu'il ngo avait choisi. abo yari yaratoranije. Actes des Apôtres chapitre Ibyakozwe n'intumwa igice cya mbere umurongo wa kabiri jusqu'au jour où ngo il gushitsa ku donna munsi des ordres par le Saint-Esprit aux apôtres qu'il avait choisis. ahejeje kugerera C'est devenu grand pour moi. Le mot apôtre intumwa muri mwe mu yera zimwe yatoranije. Rero ijambo intumwa bisigura ngo uwatumwe, on a été envoyé, alors on doit uwatumwe. dire Nimba rero envoyé. hajya rero hari abarungitswe hategetswe kuvugwa n'uwarungitse. Est-ce qu'une église a envoyé? Mbega ishengero ryararungitse, mbega idini ryararungitse, ninde yatumye? Est-ce qu'une communauté a envoyé? Mbega ari umugwi watumye? Alors on représente la communauté. Aho rero ubuserukira uwo On doit mugwi, lui rendre des comptes. ubutegerezwa kuwubwira ibyo wakoze, tugeza gukurikiza ibyo mabwirizwa wayo, ubufise ibyo utegerezwa kubakorera. Ariko nimba ari umwami yarungitse, On doit lui rendre compte. aho rero dutegerezwa kumwishura ku byo twakoze kandi tugakora ibyo yatubwiye. Quand les églises envoient, Igihe amashengero arungitse akubwira aho utegerezwa kuja, icyo ukwiye gukora, aho ugomba kuba umuvugabutumwa, igihe ukwiye kuhamara, akaba hongera ko n'ibindi bintu quand le byinshi. Seigneur envoie, Igihe umwami arungitse, alors il aho rero mandate. atanga igikorwa, Ce qui doit avuga être fait. ibitegerezwa gukorwa. Et ça, c'est la grande chose. Ico ni ikintu gikomeye Distinguait tous les serviteurs de Dieu. cyatandukanya abakozi b'Imana mu bandi, Que serviteurs mu bandi bitwa ngo abakozi. Sabe. Buri mukozi wese w'Imana de yabaze que le Seigneur ico lui avait umwami demandé de faire. yamusabye gukora. Noé n'avait pas besoin de courir Nowa pour demander ntiyarakeneye kwiruka ngo ahantu hose ngo abaze ibyo akwiye gukora. Umwami yari yabimubwiye. Moïse Mose n'avait pas besoin de dire écoute Corée. ntiyarakeneye kuja kuvuga ngo mbega Kora, wiyumvira iki, Datani ibyo baza kwiki, Aburahamu ibintu byaza kwiki. Umwami yari yamubwiye ibyo akwiye gukora. Et il y a ce beau verset, Hariho rero uyu murongo mwiza fait ngo mukore le byose modèle bihuje n'icitegerezo t'a été montré sur werekewe une sainte. ku musozi wera. Kuvayo 25:40. Il n'a pas seulement entendu les paroles. Ntibumvise amajambo gusa, yarabonye. Ntibumvise amajambo gusa, yarabonye. Yari umuhanuzi yakoze ibyo umwami yamubwiye. Haravugwa ku musozi Karumeli, haravugwa ngo uyu munsi birahishurwa amenyekana Imana y'ukuri iyo ariyo. Hanyuma ku iherezo biranditswe mu bami ba mbere 18, havuga ngo kugira ngo bamenye ko uri umwami kandi ko ndi umukozi wawe kandi ko nakoze ibintu byose nk'uko ijambo ryawe rivuga. Abami ba mbere 18:66. Mwene Aburahamu aravuga mu kibanza kimwe, aravuga ngo birashoboka gucokora umukozi w'Imana ukamucokora mu kanya runaka, ariko ngo ariko akavuga ngo isa iraje aho Imana izokwemeza canke aho Imana izotegerezwa kwemeza ko yatanze igikorwa kandi ko yarungitse. Igihe rero ari igihe cyo kurindira, igihe babijanye no kurindira, Aburahamu mbere yarindiriye igihe kirekire,
Mais entre-temps, en attendant, hagati muri ico gihe le Seigneur a ordonné. muko kurindira dukora ibyo umwami yatubwiye. Haranditswe mu Vyakozwe n'Intumwa rimwe igice ca kabiri agace ka kabiri Deuxième partie du verset. agace ka kabiri k'umurongo wa kabiri ngo gushitsa ku munsi Ses ordres par le Saint-Esprit Faransa ngo aux apôtres yatanze qu'il avait choisis. amabwirizwa ku ntumwa biciye kuri mwe mu yera izo yari yaratoranije. Aha murashobora gusoma mukabona yuko Imana yahamagaye Matayo, Mariko, Mais cherchez-moi un Petero, endroit où Yohana, la Bible ariko munyereke ahantu hamwe gusa yoba yarahamagaye Yuda, que ce soit quelque part haba en train de ahantu en train de pécher, ou à la douane. kanaka Où l'a-t-il appelé? Vous aho pouvez yoba me ariko dire. araroba canke yoba ari kuri Pourquoi pas? gutoza ikori. Cela ne fera pas de mal. Mbega mwobisoma he kumbure mwobisoma mukabinyereka nta numwe vyogira nabi. Haranditswe hano hano mu Vyakozwe n'Intumwa rimwe kabiri ugushitsa ku munsi Jusqu'au jour où gushitsa ku munsi ngo yatangije canke yagerereye amabwirizwa intumwa muri mwe mu yera izo yari yaratoranije. pas seulement appelé, Apana guhamagara gusa, jusqu'au jour où il Ngo donna ses ordres. gushitsa ku munsi aho yatangiye ayo mabwirizwa yagerereye amabwirizwa izo ntumwa muri mwe mu yera zimwe yatoranije hanyuma yadugijwe mu ijuru. Ayo mabwirizwa yatanze yazigerereye atari mu byo dukwiriye gukora ariko ibyo we yashaka ko dukora. Hanyuma ndibuka Je me souviens aujourd'hui, ndibuka une joie uyu intime, munsi n'umunezero ukomeye cyane atari souriant, atari mu gutwenga byo gukoma induru hejuru ariko mfise umunezero ukomeye. Ndibuka umunsi terminé d'écrire. aho nari mejeje kwandika agatabo ka mbere kazunguruka ndamaze kubivuga. Bien que je signe d'une manière Byari bikwiye ko shaka umukono mu buryo runaka, sinashobora kwandika mu buryo budoza cyangwa ngo nandike ngo ndabasabye bashinga nahe mwemere ibi bintu mvuze mu buryo buruko. Nari nicaye ngaho rero maintenant. nkuko ndi hano murazi J'ai fini d'écrire. narahejeje kwandika hanyuma bukwi na bukwi murazi iyo uhejeje gukora ikintu mu nshuro ya mbere mu buzima ntikiba ari ikintu uba wari umaze gukora inshuro amajana menshi. Vous devez vous mettre à ma place. nimwishyire mu kibanza mukwiye kwishyira mu kibanza canje nicaye ngaho hanyuma kuko mwumva ijwi ryanje ubu La voix retentit. dans- ijwi ryumvikana mu mutima wanje, Elle n'était pas audible pour mes oreilles. ntiryumvikanye mu matwi ariko mu mutima wanje La phrase ijambo ryaraje répétée. rirasubira mu ngo ukorera ku ruhande rw'Imana. Je n'y pouvais rien. nta kintu kimwe nahise Et ndabikorako. encore une fois, Hanyuma agissant birasubiramo de- kandi ngo ukorera ku ruhande rw'Imana. Qu'est-ce que je pouvais imaginer à l'époque? Ico gihe nari gushobora kwibaza iki ariko hano haranditswe À qui il a ngo donné ses abo ordres? yagerereye Il a amabwirizwa donné ses ordres amabwiriza à ceux yiwe qu'il a choisis. ngo abo yatoranije. Ico ni ikintu atari gusa yuko tukora ikintu runaka ariko tubikore mu kugomba kw'Imana, tubikore kuko ijambo ry'Imana riri kugira ngo ivyo bishobore gufatwa nk'ibikozwe n'Imana. Bitari uko Nous serons même punis. ahubwo tuzonahanwa n'ibikorwa twakoze. Irindi jambo rija muri ibi nyene riri mu Baroma igice 10, Baroma igice 10 ari jambo ry'ubwiza cyane. Nashaka uyu munsi kubatera intege ngo mugirire icizere umwami, mwizere Imana, muyifatire ku ijambo ryayo, Et hanyuma à le remercier bishimire de ce qu'il puisse l'accomplir. ko ishobora kurisohoza. Ici, dans Romains, Hano mu Baroma igice c'icumi haravugwa ubutumwa, de l'envoi, kurungikwa, ukwizera. ici au verset 13, Haravugwa no ku murongo wa 13, ou ici à partir du verset 13, duhereye no ku Romains murongo chapitre wa 13 mu Baroma car 10 quiconque ngo invoquera le nom du kuko Seigneur, umuntu wese azokwambaza izina ryoraho azokizwa. comment Umurongo wa donc 14 invoqueront-ils none bazokwambaza bate ils n'ont pas appris à uwo croire? batarizera, Et comment croiront-ils kandi celui bazokwizera dont bate ils n'ont pas entendu uwo parler? batarumva Et avuga, comment entendront-ils kandi parler bazokumva bate de lui sans un ata prédicateur? wasiguriye ibyiwe cyangwa atamuvuga butumwa, Quelqu'un leur prêchait kandi bazosigurirwa ibyiwe bate été envoyé kandi pour cela. batatumiwe ibyo ngo batatumwe. Comment quelqu'un leur prêcherait Umuntu azobabwira ubutumwa gute envoyé pour cela? atarungikiwe ibyo?
Il me vient justement maintenant à l'esprit ubu rero binje mu byiyumviro yuko ukwizera kwa bibiliya gufise agaciro imbere y'Imana kuva gufatanye no gutangaza ijambo riba rivuzwe bitegetswe cyangwa kuri gahunda y'Imana. Imana yabitanze nko kuri gahunda ivyo mu byarike neza ubimenye neza uko ni ukwizera kugira agaciro imbere y'Imana, atari ukwizera mu byo byose, ariko ukwizera kugaragazwa n'ijambo riba ryavuzwe Imana yabitegetse birongowe na mpwemu yera. Kuko rimwe ukwizera uko kose bose abantu bose baragufise, ariko ukwizera gufise agaciro imbere y'Imana gusa ni uyo aba yumvirije ijambo ry'umwami qui lui a été destiné. ryamugenewe. Tubaye rero tubaye mu gihe aho inama yose y'Imana ivugwa tangazwa. Birakwiriye ko ivyo bikorwa bitegetswe n'Imana. Bibanira kuba ibitomoye yuko ari birakwiriye cyane yuko twifatanya n'ijambo ry'Imana, tugafatanya naryo bishikamye gusumba uko tugeze kubikora. Paulo arandika ngo mugumye mukomeje canke mugume mumatanye n'ijambo ry'ubugingo kubwo gushika ku munsi ndobere cyo zo kwishima gushika ku munsi w'ongora ku mwami wa Filipi 16. Tugume tumatanye ku ijambo, sishaka icubahiro, ariko mugume mumatanye ku ijambo iryo twaronse mwino misi, na cyane biciye ku bukozi bw'umwe Tata Branham, umugabo yarungitswe n'Imana afise ubutumwa bw'Imana kubwo ubwoko bw'Imana bwo muri kino gihe. Kandi kubera ko yari umuhanuzi ijambo, yatugarukanye ku ijambo. Umugeni azoba ari umugeni atunganye jambo, kandi tuzokwandika kuri ibyo dufashijwe n'Imana. Igihe kiraha, igihe caje cyo kuheraheza uruvange rwose no kubiba ijambo ritunganye ry'ijambo, kugira ngo igihe imvura ya nyuma izogwa ntihazobe harimo uruvange na rumwe mu murima, ariko have hari umurima w'ingano utunganye. Aho rero Imana imbere icabona, igihe nabona uwo murima w'ingano umaze kwera weze cyane, haheze imyaka myinshi. Mbere nabonye hari ahantu nigeze kubona umurima w'ingano mu bihugu byo mu buraruko bw'Uburayi, byari bisa n'umuhondo uca ibibatsi. Narabonye n'undi murima hano, ariko mwiyo mirima nabonye ivyatsi canke byari biriko hejuru binasumba ahubwo ingano. Kuri jewe ivyo ndavyumva, ariko ivyo narabibonye naranatangaye. Ariko umurima w'ingano nabonye ico gihe haheze imyaka myinshi, wari umurima utunganye udafise ikintu na kimwe c'urundi rubuto muri wo. Wari umurima w'ingano utunganye umeze neza 100%. Nta gutangara yuko ukubiba gutunganye kubanziriza ugusarura gutunganye. Ibyo mbega mwabitahuye? Ndabizi niba nabivuze hano, ariko twese turi uruvange. Mbere naramaze kubivuga hano, twese tuva mu madini cyangwa mu migwi itandukanye, aho bavuga ubutumwa bwiza cyangwa ijambo ry'uruvange, ariko ubu Imana yadusohoyeyo kubw'impamvu iri hejuru kandi yera. Ubu rero ubwo rubuto rutunganye rutegerezwa kubibwa mu mutima utunganye, bikabibwa bikabiba
afin qu'il en bikabibwa sorte hanyuma une récolte pure. bikamera kugira ngo hasokemwo umusaruro utunganye atari uruvange. Trop en parler. Ariko sinshaka kubivuga ko cyane kuko ibyo nshaka Cela kubyandikako. doit être consigné devant Dieu. Ibyo bitegerezwa kuba biri imbere y'Imana n'imbere y'abantu. Isaha Les yashitse. deux dernières prédications, Ubutumwa bubiri parole parlée bwa dans nyuma, son original, c'est la ijambo ryavuzwe ni rwo rubuto rw'inkomoko, nirwo rufatiro, niyo shingiro ry'ibintu byose bigiye Je kuza. suis convaincu Ndemezwa que Dieu yuko Imana a déjà tout défini dans son plan. yamaze kugena byose umugambi wayo. Nta muntu n'umwe Personne ne doit s'inquiéter. nta muntu n'umwe akeneye guhagarika Peut-être umutima. s'inquiéter, mais pas au point de Birashoboka devenir nerveux. guhagarika umutima birashika, ariko ntihagire aho Plutôt n'imitsi aho guhagarara Et être kubyumvira ko cyane, confiant dans le Dieu vivant. ariko tukagira icyizere Imana nzima. Asubiyemo umurongo wa 15 mu Baroma 10 ngo kandi bazobasigurira ibyiwe bate canke ngo bazovuga ubutumwa bwiwe bate batatumiwe ibyo, sans avoir été envoyé pour ngo cela. batatumiwe ibyo mu Gifaransa. Imana ibyo ibiduhe ibituronse. Hariho irindi jambo nashaka gusoma nihuse hanyuma turaza guheraheza. Hano muri Yosuwa igice cya La gatatu pensée qui m'a effleuré il y a quelques ni minutes. icyumviro cyamurikiye iminota mike, si nabisomye ubwanje Seulement le premier ou le deuxième verset. wa umurongo wa mbere Mais la cyangwa uwa pensée de la kabiri. défaite des ennemis dans le pays de la promesse. Cela pourrait Hari icyumviro cyo faire l'objet d'une prédication. kuneshwa Au moins, ndani mu gihugu cy'isezerano. Ibyo byoba ari nk'umutwe w'ubutumwa bwose. Reka some muri Yosuwa gatatu umurongo w'icenda. Josué dit alors aux Israélites, Yosuwa abarira Abisirayeli approchez, ati écoutez les nimwigire paroles du hano Seigneur, votre Dieu. mwumve amajambo y'uhoraho Imana yanyu. Umurongo wa Puis 10 Josué dit, araheza aravuga à ceci, vous reconnaîtrez que le Dieu vivant ati iki nicyo kigira kibamenyeshe yuko Imana nzima iri muri mwebwe, kandi yuko itazobura kwirukana abanyakanani imbere yanyu, bo n'abaheti, bo n'abahiwi, bo n'abaferizi, n'abagirugashi, n'abamori, n'abayebusi. Umurongo wa 11 que l'arche de l'alliance du Seigneur iraba isanduku y'isezerano ry'uhoraho nyen'isi yose igira ibitangira imbere mu kuja muri Yorodani. Umurongo wa 12 Maintenant, choisissez 12 hommes. nuko nimurobanure abantu 12. Nous étendre ntidushaka guteba kuri uwo murongo, kuri uwo mutwe, kumbure tuzobigarukamwo igihe umwami azobitwibutsa akaturunguriramo ces paroles ingene aya majambo sont glorieuses. ari ay'ubwiza. Paroles que le Seigneur a adressées premièrement. Amajambo umwami ubwa mbere yabwiye Yosuwa, hanyuma Yosuwa nawe ayabwira ubwoko. Dieu l'avait manqué. Imana yari yamuhaye Il n'était igikorwa. pas venu parce qu'il était au chômage. Yosuwa ntiyari yaje kubera yuko yari yabuze akazi, yari amaze igihe kirekire ari umushomeri ngo aze mu biro kugira ngo yiyandikishe mu kazi k'Imana. Oya, ahubwo yari yaje kubera yuko yari yahamagawe gukora icyo gikorwa. Il est dit au verset 10, Haravuga ku murongo wa 10 Josué ngo dit, Yosuwa à aravuga ceci vous ngo reconnaissez ati iki nicyo kigira kibamenyesha. Ibi byankoze ko bidasanzwe mu mutima. Nous avons entendu des Philistins, des Étiens, Twasomye abaheti, abaferizi, abagirgashi, abaribo bose abo barabansi mu maso y'Imana no mu maso y'ubwo bwoko, bategerezwa gutsindwa no kwirukanwa. Ubwoko bwa Isirayeli bwategerezwa gufata igihugu bihoje n'isezerano iryo Imana yari yahaye Aburahamu, qui errait dans le pays de la uwo yagenda ayerera mu gihugu cy'isezerano. Ngo iki nicyo kigira kibamenyesha. Iyo turabye hirya no hino yacu, reka dutegereza kwita ibintu uko nyine byitwa: ubushobozi bw'indwara, ubushobozi bw'icyaha, ibintu byose bihari nk'ubushobozi bw'umwijima bitegerezwa kuneshwa. à cela
kuri ibyo nous devons reconnaître dutegerezwa kumenya yuko imana nzima iri hagati muri twebwe. Amen. non pas du fait que nous en parlions, atari ko tubivuga ko, par le fait que ariko cela se produise. kubera ko ibyo nyine biba, Nous ne pouvons pas nous kandi perdre un ntidushobora monde kwisiga Seigneur, uko dukumva, nous avons ahubwo turashobora kuvuga tukavuga ati mwami nta kwizera dufise, turi abanyantege nke imbere y'ibi bintu, ati ntituratahura byuzuye yuko uri muri twebwe yanesheje byose kandi yanesheje kuri byose, akazuka mu bapfuye ku munsi ugira gatatu. Niyumvira ku ijambo rero muri Yohana 3 hariya intumwa iravuga ikavuga mwemu wa antikristo n'ibindi n'ibindi. Arandika igice cya mbere cya Yohana 3 umurongo wa 4, parce que celui qui est en vous est plus grand que celui qui est dans le monde. Amen. Et je me souviens de la prédication. Mwaramunesheje kuko uri muri mwebwe aruta abari uri mwisi. Celui qui est en vous est plus grand que votre détresse. Ngo Branham akavuga ngo uri muri mwebwe arakomeye gusumba ingwara zanyu, imibabaro yanyu, arasumba ibintu byose mushobora kwisangamo. Uri muri mwebwe. Alors ce n'est pas nous, mais c'est celui qui a vaincu. Si twebwe ahubwo niwe yanesheje, uwo yajanjaguriwe ibyaha byacu, agakubitwa kubwo indwara zacu, igihano kiduhesha amahoro caguye kuri we. Amen. Kandi bice ku bishagu yiwe niho dukirira. Ubu rero ari muri twebwe kugira ngo akore igikorwa cyo gucungura kirangiye, kandi kirangiye muri twebwe biciye no kuri twebwe ico kintu c'ukuri c'Imana. Ego Yosuwa aravuga ati iki nico kigira kibamenyeshe yuko Imana nzima iri hagati muri mwebwe. Murashobora kwibuka yuko igihe Yosuwa na Kalebu bagaruka hamwe n'abandi 10, bose bari bakubititse atakwizera, ariko abo babiri bobo Yosuwa na Kalebu batwaye ijambo ry'isezerano mu mitima yabo. Amen. Baravuga bati bazotubera nk'umutsima wo kurya. Kuwarura 14:9 ntibaraba ku byo bacamwo, ahubwo baraba ku Mana nzima yabahaye isezerano. Ndabibabwira n'ubushake uyu munsi, niba duhagije no kubona abafarisayo abafilisitiya baganza muri twebwe no hakurya no hino yacu mu buryo bwose bushoboka, tukaba duhagijwe n'ibyo, Imana nta kintu kimwe izokora. Ariko dutahuye yuko Imana ishaka kwishimagiza no kumenyekana nka nzima hagati muri twebwe, ko ari nzima hagati muri twebwe, kandi ishaka ko tumenya yuko bifatiye guhera igihe abaheti abayebusi ububasha bwose bw'umwasi ko bwaneshejwe, dutegerezwa kubimenya. Ni kuri ibyo rero dutegerezwa kumenya, kandi tuzomenya yuko Imana nzima iri hagati muri twebwe. Ndiyumvira yuko dufise uburenganzira, kandi sinshaka kuvuga yuko ari umuntu yigira. Umuntu iyo yumvise bukwi na bukwi ubushobozi bw'Imana bice kuri mwe mu w'Imana, hanyuma bikavamwo yuko imbere muri atangura kwigaranzura ubushobozi bw'abaheti, ubushobozi bw'umwasi. Hariho ingwara nyinshi, nk'uko hariho biriya bihugu 7 byavugwa nk'abansi bari mu gihugu c'isezerano, kandi rimwe rimwe hari igihe
ntitwibaze yuko ngo imana nimba yateguye igihugu cy'isezerano ngo aho rero ngo hariho amata n'ubuki gusa, ariko hariyo n'abansi nabo bategerezwa kurwana. Ibyo ntibyari byoroshye cyane kandi dutegerezwa kubitahura. Ku ruhande rumwe ni igihugu gitemba amata n'ubuki, ku rundi ruhande ni igihugu gikikijwe n'inkomezi z'umwansi. Dutegerezwa kandi dushobora kwitega ubufasha buva ku Mana. Kumbure ni mwemu w'Imana, kumbure ni mwemu w'Imana kuri Samusoni. On pourrait peut-être le dire dès ce départ. Ce n'est pas une belle manière de le dire. Si uburyo bwiza bwo kubivuga, ariko dushobora en lisant l'histoire de dusomye inkuru ya Samusoni dushobora kuvuga cette histoire était particulière. Ati iyo nkuru ni idasanzwe. Il dit et l'esprit de Dieu haravuga ngo nkemu uhoraho aza kuri we amanuka aja iyatima mu bacamanza 14. ibyabaye mu nyuma murabizi, ni mwemu w'Imana yakorera muri we. uko niko byanditswe. uwundi uwo ari we wese yovuga ati ariko hariho n'indi mwemu yose yakorera muri we kivemo mwemu w'Imana. abazi inkuru barazi ibyo nshaka kuvuga, ariko ubu ni wo mwanya. Imana yari yabonye akaryo ko guha icigwa abafilisitiya n'uburyo yatunganije ibyo nyine bigenda. ibyo niyo biraba muri icyo gihe. mwe mu Imana yaje kuri Samusoni, twabyumvise mu ijambo ritanguza. Mwami yaravuze ngo nimugume aho gushikaho isezerano rya data ubushobozi bwamwe muyerabuza kuri mwebwe. ibyakozwe n'umwari 1:4. hari ikintu gitegereza kunyiganyega muri twebwe kivuye ku Mana kugira ngo umwami agire ikintu akora kandi aduhe ukudahazwa kwera mu buryo bw'imwemu. Muwo mwanya nyene aduhe no gutekana byuzuye mu kwizera. Ico gihagararo ciza gituma ku ruhande rumwe dushobora kuruhukira mu Mana, ku rundi ruhande tukagana imbere tujanye nawe dusunikwa na mwemu wiwe. Bizodukorekera nk'uko kwizera kwacu gushikamye bikuri. Abafilisitiya nta burenganzira bamwe bafise. iyo bavuze ngo turi hano guhera igihe kirekire ngo dushobora kuhaguma, ibyo ntibishoboka. umwami yaduhaye amasezerano. ntituzi hano kubera yuko dushaka kuza, ntituri hano kubera yuko twashaka kuba hano. ntitwizera ijambo ry'Imana kubera yuko twaritunganije uko, ariko ni kubera yuko Imana yarishize uko kandi ikaba yashize ishingiro ryayo hano ku isi mwino minsi ya nyuma mu mpamvu idasanzwe. ni kubw'iyo mpamvu turi hano. mbega nashatse kuba hano, mbega washatse kuba hano, mbega barakuvarije uko byumvira, mbega baranyumvira ko banavarije ko ndabyumvira, mbega barabajije n'ubuzima bwawe bugomba kugenda aho ibiro ushaka kuba upima n'ibiki. ibyo murashobora kubitunganya mu munyihanganire, ariko murazi icyo nshaka kuvuga. twashizwe hano, twashizwe n'Imana kandi ntegeza kugumeza icumbiro muri jewe. ibyo ni ivyumviro by'ubwiza by'Imana, kandi ibyo vyumviro Imana irabiduha kandi turabinezererwa. izi mwemu wiwe aze kuri twebwe kugira ngo dutahure yuko isaha iri hafi. isaha iyo Imana ishaka kwishimagizamwo kuvuga Imana, mbere kuvuga Imana nzima abantu bose bashobora kubivuga, ariko ibikorwa by'Imana, ikimenyamenya cy'Imana ntibidahakanwa yuko iri hano. icyo nicyo kintu nyamukuru bidashobora guhakanwa bigaragara. ndizere ko umwami atazodusiga atanyisho dufise, azogumana natwe gushikaho umwansi wa nyuma azoshirwa munsi y'ibirenge byiwe. musurane intege, niko ijambo ry'umwami rivuga. mwebwe uyu munsi mwumvirije aya majambo ava mu kanwa k'umuhanuzi,
izo ntege Dieu veut nous le donner imana izashaka kuduha twebwe twese kugira ngo pour aller de l'avant dans la twese tugende imbere mu kwizera fassions pleinement et à nouveau. yigire byuzuye kandi mu buryo bushasha icizere mbega murashobora kubikora amen inyuma ya kino gihe cyose cyo kwitega no kurindira de marche sur place, rimwe rimwe intambwe tutavaho turi ça aussi nous avons dû l'apprendre. n'ibyo nabyo twategereje kubyigako Lorsque j'étais igihe j'ai revêtu mon premier uniforme, nari nambaye umwambaro wa mbere wanje nk'umwana w'umuhungu w'imyaka 12 entraîné à prendre twategerezwa kwigira kugenda tutavaho turi pas seulement atari gusa ku ntambwe ou d'autres choses, mais cyangwa ku bindi bintu ariko twategereje kwiga kugenda tutavaho tout turi cela devait être fait de manière vive. ibyo rero byakogwa mu buryo bukomeye muhomezi kandi dukurikirana twaratambuka tutavaho turi Bien que si nous regardons dans ce monde, iyo turabye hano ku isi hano mu isi twataye umwanya ariko twawukoresheje dufashijwe n'imana kugira ngo dutangaze tuvuge mu isi yose tuvuge ubutumwa bw'ubwiza mu buryo butunganye kandi butomoye mu izina ry'umwami imana izogaba kugira ngo byose bigende neza kandi ko nta na kimwe mu masezerano yiwe adusigara adasohoje hahimbazwe kandi hashyirwa hejuru izina ry'umwami amen. Tel que je suis, tel cela doit être. nk'uko ndi uko niko bitegereza kumera atari inkomezi zanje ariko we gusa Ton sang me lave. amaraso yawe aranyiza ku cyaha Ô agneau de Dieu, o je viens. umwagazi w'imana ndaje Oui, je viens. ndaje Tel que je suis, tel cela doit être. nk'uko ndi niko bitegereza kuba Non pas ma force, atari inkomezi zanje mais toi seul. ariko ni we gusa Ton sang me lave amaraso le yawe péché. aranyiza ku cyaha Ô agneau de Dieu, o mwagazi je viens. w'imana ndaje Oui, je viens. ndaje Père Céleste, data uri mu ijuru tout cœur, pour cette heure turagushimira n'imitima wose kubwo iyi saha y'ubuntu sainte parole. no kubwo ijambo ryawe ryera ry'igiciro Ce soir encore, tu as parlé. uyu mugoroba naho uvuganye n'umutima wanje kandi wavuganye natwe twese Nous ne pouvons pas te laisser, Seigneur. ntidushobora kugurekaga mwami kandi ntituzokureka kuko waraduhamagaye Tu as choisi. waraducaguye Tu as fait de nous ton peuple. ô watugize Seigneur. ubwoko bwawe o mwami Nous sommes ta propriété, Seigneur. turi ishamvu yawe kandi tuguma turi abawe mu bihe no mu bihe bidashira nubwo intambara imeze igoye ikomeye cyane muri kino gihe nubwo dutegerezwa kurwanya abafilisitiya cyangwa abo ari bo bose mwami turazi ko dufise intsinzi hamwe nawe kuri ibyo rero turaguhimbaza kandi turagusenga mwami mwami nubwo rimwe rimwe bisa nkaho menga uturi kure ariko uri muzima uracari mu mugambi wawe kandi ukora ibyo ushaka kandi byose vuba bizoba bikugamburukira haleluya izina ryawe rihimbazwe amen amen.